دكري جلا يتنا مكافو الله إني أفوتكم الله يستفي ولا ما أتواني جاءت من رسله أليس كم كافو نيا دبلا وكما ولا ما أمر لا بشلي أنو نني أني أمر يو كافر فو أنت ما أنت فو ما مو كافر أمرنا نعند دلولي era barzo da fo kuma na jena nese mo kuma ibi to doela ay mo fo kamna kamel ni dogal te ay mo era de da ko aka kitabula ko senyo shia kitabula ko so yute on na mandola era mo ko atata so wi e o dragon tag e on ne ba fanda de so wi no no fo de yela ko bi me era de ko fem to mo shia ko ko so wi avec cette lam ko yai o ma ibna ko kitab ko sada ki bola ko juri la la iba on ne la wama fo taka tiaka ngo wo nyafo ka fa na fo ka fo ala ko to ni krea ti ko ye krea ala mi la ko ni tay ngalo de o je tu bina ko ala sangolo da ko ma ko ala sangolo da da ala de suratu wati yasi ko alaysa allah bi qadri ala yakhluqa bi ala bi se kan yoro da ba khabara tu allah yakhluqu ma yasha ala dalga wa to ka dalga ko ma khatam ni ako e labaye no do e ko waliyat lebe bulu mun lebe ala ka ko ali ya ba e kuma futre de bibulu de fono ka shitana ka waliya ko te ala ta o bana ali ada ka fara khatama na wiye foni sona on dam o kuma tle dona ki bulu o kuma ma hum ta siata ma dama ko khatama ko ko ya bana o kuma ala ka ko waliya khatama ali o kuma min tle bibulu shitana ka waliya tle do ala ta dana ali da era ko te ngaw vella ala ka wada ali la ko ko shi ma tani fa khatama la awliya dore o kuma jeje apare do kason da demo direct ou indirect isore do o ko te bi yere nani way yere nan sa tlem mi bolo waje tlem mi bolo iya fo ko segirata kuma ma ngere fe ni mo son do abara shitana ka do ala tande kada ko waliyo bana o ma shirani kuma sa ngaw vella hal bi alaka waliyo be wo kama shiga matiyani ajira ko اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق جو تفرو أتبعك دور ما ويكو خاتم أقول kira wala fasamandi abana ni mami ososo misenga tahadika atwaidi nyagara folika ni ko akoroto yi ko ale pe itizega dokuriya soro ko ala ko ala de kira wala fasamandi atei ni aya ndido ni pono ko na bara to yala yala ko kuma atadaka wa man wala ka arabanu ajo misala arabu ni larandang nungu be arabame nu ye anga ayam la ka fa khadam korode kira wala fasamandi ala fasamandi nu yo te na se aya wala so korana ko ala ko kira ni ko sabe ni dana hadisa la ko atwade ala ka ko ala ka fa wala ka ko akana ni fa yusuf yunus afana ngabi ala ka ta ala mo fo yusuf mo ama fo musa ama kra ko mo ala de kira fa mandi wa mo diga wa shama tani o kedi fo ala kira khatamu la kira la fa mandi khatamu fa tomi o yala diga walu fa mandi wa shama tani madama ako al khatamu lima sabaka apa kore kira ya nabi nyuma ala kira sallallahu alaihi wasallam ala ya khatamu aya datu aya laba ere yo kala ka ko ako wa ko chugula danvenya ko Allah bana ala kraka abe jawhar mane kono aflani khatamul makhluqat atwari jismani al adamiya ko adamani Allah bana ala kraka akorai sabani mon den nabi singa manyo no ko makoro akodo nyima bana ko ni ko bana ko ni mo korodo ko adamani ya fana bana muhammad ka asole en jawhar mane kono afranya dole fure keme anbira ni dulu asega yele babli jawhar mane kono ko adamade bana muhammad ka kasro hode diw zoro on rubbe ka diw zoro on adama diw ni o kuma ko de ko adamade ma ka muhammad bo da ko re bana diwi o ko te ala ka kreativa ne mo do aka na bana wadunga sai ligi tiba afoidi foi tiba ala ka foi tiba nga watu de ala fe o kuma wati sarabi ay bula muhammad ci o kama o kuma ala ke ka ala ko wallan ya allah lil kafir ala mu'mina ko di dalu di kafir mo do ko do mu'minu ko aw ko on kafir e da fi dasa kanga fa go na be qur'an aya on ya ko jojo ko ka foi fo o kuma wallan ya allah lil kafir ala mu'mina sabila assalamu alaikum ne kila ka udi me ko mwati kaso ni fembana abe ko tamat ala wele ka kitabu bana fara tamat tamma qara abana ala ko al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam ad-din ala ko akan nemay aya dafa kiraya abana o ni ama dafay na dabora o koro ko kirabe kake e nyiningara sie chama be nyininga jonde kira yan gulam kaci gulam ko fa jonira e ma se ko fo
inani gulon Sheikh Ahmad Laula bi ma son gafo iya ka kitam fo yakut marjana fle bekay ni polemique de ani galon ante sola ni galon ti ka dramba yira iya yira ka fo ko ne ko ni Sheikh ka kitabu kuma beteke o insafu do alum kuma tene hal era ma fo san ko tafsir kuma beteke islamo tata muni tafu abe sahihi muna dhaifun sahihi be islamo bolo Sheikh fana fe sahihi be dhaifu be o insafu de anta fa abe che galon bala islamé bebiti mazhabu yara la hal ni malikiyatu wa ko qawlu do be ko te mashhuri ni donete mazhabu le ne do ay be mazhabu kumala o tayira ka fo ko mazhabu yare wal ma tasira yare o kalu ika kuma kauna ya ira ka fa be kefi ko ali ko kai kray wallahi ye kalon tige islamé ma nga kalon tige ikra mo yi nege kadaka babu mi rambe kefi la o de ka fo في كراهة القول فيهم بالنبوة أتبعي كافو ما كنا بيما أبو بابو دلا إننا كودي تكافو كو علي كو علي هنيغا كو أو كصاحب موسى أو كصاحب سليمان كو بايدا كافو كرادو أو كأننا موضوع من أودي كافو كراورتي محمد صلى الله عليه وآله وسلم كذاك أبو بابوينا كجعفر صديق كو إن الله عز وجل ختم بنبيكم النبيين فلا نبي بعده أبدا منموفو ألا يوكان نبي مان كي كان نبي مان بدفع نبي مان لبانو نبي مان تاقفه وختم بكتابكم الكتب فلا كتاب بعده قرآن كفه كتاب ورتي sisa ibi ko arabi ka glani ge kitabu min ala ya jigi muhammadu ko fe ni qur'an ta afayen sa e ko to afayen okma fembe be qur'an ko no gulam na na ba on kala mona ala kira an kala fembe la vraiment amba fa ko merci ama sam nambe suno ko an kanga min fo kira fanye nambe do nyege na min kanga fo ayo fanye anga haraka be ibasura ala kira ya folike gulam bina mu fo na kira kadina inogo katafe ninka kafiriya ko kologolo ko sinsi be marani qur'ani ayawi alyawma akmaltu wa ayayi wa uhiya ila hadha alquran unzirakum bihi man balagha wa ayayi wa inna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabilu wa ayayi hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u wa ayayi ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam aqul ya ayuha an-nas inni rasulullah ilaykum jami'an be wa ayayi الله سبحانه وتعالى أقول على كلامه صلى الله عليه وآله وسلم وأرسلناك للناس رسولا كنا كلامه فعل كلام رسولا ومفوزا وأرسلناك للناس رسولا أني تشيكي كده دافن بما أقول على كلامه تقولي صلى الله عليه وآله وسلم أقول فكيف تكفرون بالله كوبك كافرين تقولي ألم ala ka qur'ane be ka kala awi wa fiikum rasul ala kira diba on tela haji bala da on kira warete aleko okma deba la wati kasul menene ala ce ne ran nay aya keme hadisa keme abia bekla hadam o tene ka kuma kay o islam man tombe benamika o yo yekudi ani hulami yere boraro mi na ko kale cira no e Pakistan jamanai ulu don bawe fatwa mundi ka foko kafiru do en même temps ka foko dina wara mode do islam wi ko o farakan ko di an wa yakutu marjan akoko shamala kirai ani telisa mi ta odira bare mo la sensisa so ni tala ko nambora ya ne kasila be mono ngulu bebe tibate ga numero do bebe mo azuga numero do après amba fente mais amena ba organiser tout na bare mo nyefo ambe barake o ka na mo gamba ka data a fente pa coordinateur pas donc ni fa ku che dollar mais ti ta o bi umar manale kon tla ga kuma tembli ko be minita ta la ba o bi jabate ma ambe wulu ka inshallah ala ga jalla
alhamdulillah anta awi be silamo an zigira ya de ro ko bisirla wala di nyomo ko bana ni mawit kuma bi to nyemi fo wallahi benya bala ay kuma ta chef lana fa na mana aya kili atay de mi te oti waya ke baba ko awe sebe ga sebe ta fo ale sebe ne to ka ta fo ma nen ni do o ko atay de mi de oti ma fo mi ta ka se aka ma fo mi ta ka se aka ma fo mi ta ka se aka abe ka ba aya ko de aya sorobali o de ya do ma nen na wa kuma be aw ba do ma mun de ke ka o le wuli ka ke du ne o da to ala kira sallallahu alaihi wasallam mo go ya ne ne ma ma ne ko ya be ama ma ga be flana ko jamo be na ko amade o kafres ala kira o de fo ko be sama jeklu abi o lo flari fla abe be fu ka fo kele o ne be ke da ka kele mu fo ka o tala wallahi amado ka fo chebe romi kamno ala re ay tambo de sanga jeti ya tambo yo sanga ga amado bebe ko mo kafri ga ne asigira on ne banda de qur'an kono ka fo ga ba ko kafru do ko ka fa aya kele de qur'an kono ki kata ba kafri mo go ye don ba jugu ye ni dabru yaw defo ka mo go shuka bla bo musir lo ira ka kafri mo ko kafri mo fi ka fa ala mo fi la kafri de no defo aka kafri be alin ala je ati ga dublo ka ke samuro ka don ni dabru ye ne don ko to dabru su defo la ka ta be mo ko ka ngalo do bi aya kele de qur'an kono man shafa yumin man shafa yufru ala yo defo nay mi ngay gasa nay ngay kato ibe ne ala ka dugolo diga ite no ma ka dugolo ka dugolo ta ma fe o ma ko ta ka tiaka aya wa soro o de ato ay ne nike wa ma fo ta ka tiaka andi ne nike ga wi tan diga ko dugolo ko boy nyo defo ya ga man ga ala bayina wa ya man hayya ala bayina shema talita yo fo ka fay fo ko ala ka ya adama de wul la bayi ga bi ada ka ko la ba mo do wa akore adama de ngabo wa khatam de korate akore fa samati o kama ngo atahadda wa man wala hum al arab adaman wa araban ka fo ala kay fa samati khatam akore ta da ko ma ko ni yo tay iti da ko wala so o kama ara ala ti amada ko wala so wa ta so woni aya fa o akorola ala ti ka fo akore ma na do tafsir do ko nya fo mo go fili de ke afradi imam mahdi bina atawa tafsir ko fili fo wa na mo de la fili ba ko tafsir ko de asere ko na ganya bora akalla mo de fe den min tafsir te ta so aya ma fo abe jara ni ko o kuma tafsir te ta da de ma fo ta ka ta no bora nabi moya ko se ngotani afo abe ga ya fo di ko ni ya fo ku ba fo mo ye kafre afia do wa ismani ko afra ya kemena kemeni kilina ajiru flana abo to de la al ya ku to wala bajana fa ya ko igaro ka fo ya ko ma dan sebena sebemba ayo kene de fo afra ya keme ani talikili ko shegen ahmad hamahullah ko daraja mi mbala wati ti so afali adu wati bo kada ga ne ko ga kafri wati so afali fatima mi wati so afali mo ngani no na ko wati so da ka fata la teke aba akata kala je na akata kala je furanye keme ani tan kele akata kala je mo kitab tuma ya fo ko daraja mi shegen hamahullah ko wati la yaqbal zamanu alu zamanu ame wati mina anatu kuti jena foli she watani o kredi fo ko nim daraja mena ni afo saba fo gafri ko jara mu sirla ko do ba fa gafri she watani afo e ulama adama ko dir ba bawdu ko daraja min ni men mo ala fe ni ya fo saba fo gafri nga wa fati fo de ala ya dalimu o ya tura ko nabi nyoya ani sidiku ya nabi nyoya yadri fi kulli waqtin ay to de ko na ko ne mi ni mo ni ya fo saba fo mo gafri nga ta fo ngalo do tede o kuma na ma fo mi taka saka che ma dalu soro wa al dalu do dire fa moni o kama she matani ala ya snaka wala sa ko ke man talige na ala ke no ako ni ne ko ina mo la fasmandi khatami aka abe atanduruna kono jawrul mani afraya fula tanduruna aka kalen gorobe ko muhammad al-ghali ko mo ka kuma ba fode e ta do asebe alay ma wara bi ne ko na e ko fe ala min ma to mo mi ga boy tayo asita alay wa she matani kala ni nyaga ko titi ye chefo we ko liya she matani ajaga ko titi akonga ni bi ga kuma ifam ala kira asete alay ka na mi madi ma wara mo minga bu ala kira tayo seta alay wa kala ni nyaga ko chena ko seba alay ngara ba kewa alayhi sallahu bi qadri ala an yubiya ahadan wa yunima alayhi akthar mimma anama ala muhammadin
chomotani nzore aseba na kana madi mama kadare na minga bo Muhammad tay ko nga ala to ke ay Muhammad de bla besabe ko wanda imeti ni de besabe nga ka fo fendi na ko fe o he galome galonye o kama chomotani asebe ni mami ndi e kanu wa ibika na nyuma doy o fle jawahirul mani kono afranya jawahirul mani kono ebika wali mami ne kanu bika wali ka so ale khatamu o kuma jawahirul mani ajuzu folo afriye keme an bi kono do anifla o kuma da ko yekelna khatamu koroy ko adabara de akorta bana akora abele dina fazamandi o kote shiaw ko ngulo da ko tulu kada ga ali bana ga ba awde ko be alman problem imam mi mina ko ma di do fune khalifa do khalifa jume fe dune anaga shitana to wesa kuma ay kuma dajer ba do faka ta ko no ma ta ko kuma ni bora de be nyona no bora aya do kala ko ko kana sa aka kada ka ay yegude na ko ali yo ma atma lakum dinakum ko atma ko ray kam he ni ay tafsirul ayati bi ayati ni samo de la ngo tafsirul ayati bi ayati al yawma atmamtu alaykum ko nyen ne ma dafale damo ala yo korfa suratu yusufa ayawul nadra yusufa ka kisala wa kadhalika yaktabika rabbuka wa yuallimuka min tawil ahadith wa yutimma ni'matahu alayka wa ala ali yaqub wa ala ali yaqub kama atamma ala abu min qabl ibrahim wa sallam ko ala ya nabi ato neema tima ifani imoga ibrahim ni saga to me kabina atime de ekede kabina atime ibrahim fanaka wala ali yaqub e fe mana gaba ana dira yusu mo balwa to fedro to ngala ko wala ali yaqub yusu ekede wala ali yaqub ko mata fekla atima ko ta bana o ko suratu tahrim tlaka fi kum kemudo mumunu ba fode atimum la nurana ala kira ani atwadi ani to limana ba mu be aljina kono fe bane gaba ko alfi atimum la nurana o kuma atimum kore ashura kade akote kwa bane e no wala to asiya kitwe o tsiga kew o kuma tamma korode adafale be mulo madi o kama mafo mtaka siaka ayata abayi ra prokoto kabe ngande ku ay to na ya soro ayabe nyama aya soro ayafo woni ayamu ko atsika fo ka korbo ndala ira atsi o kota nyama soro ayafo iya korbo tugumi atete ay ne afo tugumi bete ngo manga ni tara tafsiru la tafsiru kore commentaire kore ki dura la ka kuma nyamne di tawo o kuma ahmadiya yani kata tafsiru ta ibi qur'ana ya kolo jele o kuma tafsir ke ba na ka tafsiru ko ka commentaire ke to na fora kolo je ko ayi filike aya fa aka na kolo akora qur'ana kolo je la tafsiru shikamo o kuma na ahmadiya o mi so tafsiru bela am so hadisa bela nga hadisa mi na ma fo qur'ana kolo je ko tafsiru mi na ma fo la to di qur'ana kolo je ko o kuma ala de kale filite qur'ana na fete ga faraka fete ga wala am dan lu yode wa nya fo de mi ta ka se aka azikito nyemi fo ma ko tika ataka ko to ni dalo ni eroreda minan dalu halbi li yahlika man halaka albi na rakuti kon dalu kara ki ifara nga ni dalu makara ke nyama aw nyama de mal ko ya akele de mo de ale blakana ale don ko ka joro de mal ko ya no doni bala abe tafsir do abe balaga do abe ilmu kalam do ay irange ay atwadi aljerke ay arabama tamange ga way maadi ngana mi o norodi doni me don bo ko aw mi ka doni de lagete kasinga boy ko nogo mala kasinga tati ni nyore nogo ko bla maadi de nano kam o kam shema tane kangarda ko alfu mama ahmadiya ato ni mi ko shala atwadi abi itani dalu o be jaharul mali kono wa shayna hamallahu fa fo sama atwadi sama bi kono kono wala tantidal dhatu bi dhati ولا تتجلى الذات بالذات بالسوي نعم تتجلى الذات بالاحمديه قال لك دغنا ما اتاك توشي فوي كم احمديه ميرولا اها او نوي وشي متاني اسغرو كليكا كوي كادو احمديه على دومو كم ميرو دودي على كاتري بو على ملكو متو سوري او كما لا كات دجي ما مين دافنو اي بسروكا يجو تو نيكا شي متاني او ديفو واي اتوالي شيخنا محمد الله يافو وعلى كرسول صلى الله عليه وسلم اتنو وي مهدي دغا ولدي او كما اتنو اتوالي او يال فرقلو لا نيدي او كما كو او لا كاي يغادو كافو كليدو توبه كالو فلا والذي خلق السماء لأجله له مثلنا ولد الى يوم القيامه الى يوم يوشر كون ينgal sama du kula dama ayo min muhammad ko fokata du kula melingi ne nyono dimisanu me muhammad ko fe muhammad nyona ne nyono dimisanu me muhammad ko fe ami flana muhammad ami singamo atikala may ngoro tike atwadi amado mo atala ka fo unzuri ne bi rahmatin wa tahannunin ya sayyidi an ahbaru al-ghilmani nega ko digi flani hirene ne ka dimisa fitini ni nyala kay muhammad sallallahu alaihi wasallam amatla ka domo atala ka fo nya kay muhammad wala muhammad de kayni ka muhammad boya dira alle ra tabo fala wala di khalaqa sama lajihi aw ayo foro mi asra ko beitu barawono a beitu kore mina professeur shamsun
كذلك في النجوم في السماء بيتو برامنا من أقرفه أقول يقول فلا ولا خلاص ما له السلام محمد وآل محمد وسلم أكو قرآن يروشي على كرا كفساني كرا تويكوتي ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك أي على كرا تغو يلم بلا جرين كنا نقوم أوبانا كرا كسانا يلما سانا يلم دو على كرا سلاني كرا بي على يبلا بيني وبي قرآن يكونا على سورة الطهارة نبي مون بدس يرمي ببافو نفسي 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 نيركون يركون يركون على كلا ربافو أنا لها وهي حديثي مو آية جمعي أكو على كرام صلى الله عليه وآله وسلم ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا مقاما محمودا أكو نافلة سلي ودباتو الله سبحانه وتعالى أبي مقام محمود ديما نبي ما بيبي مينيني ودبي ديما أكما قرآن أفويا أكو جوائر المعاني أكو شامك تجاني أفكر وربنا صلاة الفاتح من تجاني ببوكا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق أو تفسير الجوائر المعاني إن ألاتش أتالك أفو كو شيخو كو إن سد بابها كنا بما أبدا كو تقرأ تجاني أكرم أورو فنا فلاني إبتغو ميغا كمتا كافو كابو كونو كو كرام با نوي مفتاح سعادة الأبدية ويابو كتابو من كونو فلاني إنسان الكامل أبا دمنلا إتسون أدمنك موفو إبي باولو كنا أبا دمنلا كافو على كرا صلى الله عليه وآله وسلم على دي نبي مالباين أي دينا مراتبو فو أباجي سيجنا دينا مراتبو فو لينك مامنا أكو مرتبة ورونا ويصديقية مرتبة ورون فلانا وقربي وما بعد هذه المرتبة إلا النبوة وقد انسد بابها بمحمد أدته رشو أدته رشو دور سكدو على كرا صلى الله عليه وآله وسلم أكو نمنا نقرأ آية والله نمغو بيتيني ني دلوك نندي بارما كاد أكو مهوما إبتاكا كتنك كماي أقرأ آية أنا حديثه كمه أكما تانتيا مني آية منفويكو كو أتما كو تلاباني تما كرو إن على شيء تما بيبيو الله سبحانه وتعالى كرا يبان بيبيو نالا كرا محمد صلى الله عليه وسلم فينيش دورتي على كرا صلى الله عليه وآله وسلم شيرنا عمر معاذ désolé خاتم arabu kan do endu kante wala ma wade endu de anglo ya formé et puis alere ya bode jira ka leturu la ka fo ko bon ale de même ki anglo yo kolokolote aka leturu be ka tay rendi maw nabi mante letru cité ki yere ma shuma wala khatama arabu kan do maqayisul lugha fledni arabu kan yere a balansi ako khatama afleni ako khatmu o e ka datuwe أقول لأن الطبع على شيء لا يكون إلا بعد بلوغ آخره ألين تامبون إبوك نيكلا لايكا لتر لدي بي تامبون كالا كاشي بي كي دوك مالا دي لو كورو فارتين كوفي أقول لا والنبي خاتم الأنبياء كل نبي ما النبي ما لباني لأنه آخرهم إبس سوليك خاتم وعتيتا ما على كرا يركو عليه آخره عليه لباني أي مثال دي أو حديث أو كتاب أو كأما قرآن آية فو الله سبحانه وتعالى خاتم النبيين آمي فو نابك باوما أو كأن كان سون تفسير لا على كراء قرف أي مثال دي أكو على كراء مثالية على كراء مثالية صحيح لا جامع صغير أكو مثالي في النبيين أكو نكرا النبي مون تلا أكو كومي تيمي ناي سوجوكا دفع فاتو تورا بريكي دنجلين بلاسي مغو تورو وافو كو إن دفع توي بريكي دنجلين أكو فأنا نكرا ندو أو بريكي دنجلين نبي مانتي نكوفي نبي مانتي تالي كوفي eko ko anga na segi hadisa ma anga to qur'anela ne ko ni suratu nisa'i ayen korofo ne ti wajulu ke ne igumbo ke doro ke wajulu bani umar
ikmo aya tafsir doro parce que o Qur'an ikba ke bil Qur'an mais ma se ko ke e fe fo sa ne na na be Qur'an ko ma fo je e dalu min fana fo ko Cheikh Hamala ko ikirai wallahi galon tige no do izunu yere be bolo ne ka Cheikh na Hamala ka wuridi di mo ademi be Ahmada o ne be contacter la diakuto ne akala o fe o kuma nya kala mo woro fe e be koro fe wo shite e min fo ni san ni me sufiya kuma de la ko e ahmadiya ende sani wala tatajalla zatu bizati fi siwa naam tatajalla zatu fi al-ahmadiyati o koro jume o sufi kane ne tajallini takhallini tahalik modi siwa o femite alay alat se ga bangewla comme alay bange Musa e turusina chugo akunga be tajalli ke ahmadiyya o taw ko ahmadiyya o ahmad rasulullah de sabla kasira tofle jamaa ya tofle kabetu ko fata ya flana kulli ahmad alwujud li rabbih ngam ahmad mimma gulamte gulam ahmad te o ahmad ka ay rabtu gafika ko la ko ko mais ne mo fo iga kasit folo ikma folo mais ne tora ga fo mi ke ya dabla aka barake dendo o kuma gulam ahmad ka barake de o te ahmad yereyo e ka barake de yere akoli ahmad ne kam ahmad mimma ahmadul wujud li rabbi min ka mi ala talo kati me peta no muhammadi fa kullu sifati alhamd fi tajallati kam ala kradi ba sallallahu alaihi wasallam aflani o kuma ye afoxi daw fanala ko huwa rasul abena jere tafo ala fala kuma be tinto de ni ba fe ka kuma korolo ibita kuma tigi de fe ni era ko ne ga se awdema an fana signa Cheikh Hamala modema o ya koro fata ebe korore tmini arab kamera o fe ni da ko ebe korore tmini ye galo fana tige ka foko siratu Muhammad ibn Wahab ko fana nabi mon ka tidami fo mi sa ko siratu inflani wallahi atakono Muhammad ibn Abdul Wahab ay min fo nafsuda o flani abo wasiya to ba di do ma Isa nanadi Muhammad ma wa ma akaza Allah ala nabiy min al-nabi wa nasr lahu wa ala kira de koy Muhammad ibn Abdul Wahab do fo aflani nga ha bi shu de flani o yele ni me commentaire mo ko wala mo na ka commentaire ko luka kuma e o de fo o te Muhammad ibn Abdul Wahab kuma ala kan be sawaba amin o kuma ka fo kira wete ala kira ko o de islamé bele jele benkain o kuma ka fo ke ne bi fo ka ne kolongolo e be ne bi ni teme ya fo nya fo mo o de ba shishe wa me min kan arda am kla ka danga donke ni sigi ko fe ka kla ka ti sigi ka fo be commentaire wala ke debaka o la shiade abadan ba direct mais ay min ke netane hijira ka kla ka kaseti do kla ka kala no nyininga kala no mi nyininga ka fa ne bigane kolongolo la shiade sisan flene ayam bi chogodi e ko na aya fo nyafo e aya fenfe fo ko e ala kira kan nabi umaya o te islam o ka koro foli o kuma ni islam bebe flila ahmad ya be tiena o sega ke no fara tiye o kuma na abdurrahman ba yo islam be o kafiria e fara o kafiria o fara de tay tiye au fara tay ko ala ka be so
Muaz Kulbalanya ka foro bela mele ka Abuja ka foro bela jile la sisan ko ni débat ni ya anwali gane ala tuna ministre wala be ke amno fana organiser mi fana be nyaga timani ala ka jen konna la ko muna jabate ni ka mo ambaw fu ka Umar Muaz fana ka bela jile fu ala ka sigura ala kan latike abela jile ala ko ni ala ga ko ni adine ko de ala ko ni abela jile am sa fe ala ka ni sema be kishoma ala kan be kuna dia wassalamu alaikum wa rahmatullah سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وصلي على محمد وآل محمد Allahu ahadu Allahu sommadu qul huwallahu ahadu Allahu sommadu tawakkalna rabbana la ilaha illallah tawakkalna razikana la ilaha illallah tawakkalna khaliqana la ilaha illallah tawakkalna bari'ana la ilaha illallah tawakkalna razikana